جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Allahu akbar. Hara on accee hakke. Hino hadiise on. كان الناس يؤمرون. Laatike yimɓe ɓen hino yamireede. Ko hombo woni yamirde? En anndaa. En anndi wonde sahaabankeejo on ko si o wi'i, "كنا نؤمر." Mi woniino meɗen yamire, ɗon pellet, haray ko Annabiijo woni yamirde ɓe. Wano neene Aysa en maakiri non, "كنا نؤمر." Men laatinoke meɗen yamire yoɓutugol suumayee on. Acca ɗun julde nden. Fii non hari oo ɗoo o wi'aali "كنا نؤمر." Yo hadiise on o wonii mursalu, legoy ka ɗemngal men Pular, ko ɗun wi'etee laawol makko o majji. Jooni non ɗoo hankin, hino maseɗen ɗoo. Cernaaɓe ɓen ɗiɗo aranɓe en ɓen ka fii accutugol juuɗe, ɓe janngi mase ɗen ɗiɗi kala, ɓe nunɗi, ɓe janngi yanmi on hino dambeede e Nelaaɗo. Si wonii yanmi, kono dambeede e Nelaaɗo. Woni لا أعلمه, kanko Abu Haazim o inni mi anndaa oo hadiise, إلا ينمي ذلك إلى النبي. Sinaa homo dambe e Nelaaɗo. Kono hakkee himo anndi jiɓi-liɓi no ton, o hattaali ka waɗugol fataha, poccal dow. Hara qaa'ida Arabu on no anndi ɗun ɗon si woniri, hara no anndaa ko hombo yamire. Hakkee mo anndi, kanko tigi mo anndi man, honno man, e haray himo huli e nanngal ngal yeeso Alla. O aroy non yeeso. قال إسماعيل ينمى ذلك ولم يقل ينمي. Ismaa'iila inni ko o wi'i dey, wonde ko o wi'i, e Abu Haazimi ko o wi'i, ko yunma, ko hino ɓaggeede e Nelaaɗo. O wi'aali yanmi dey, yanmi on ko heɓɓitaa ɗun. Yanmi on, Abu Haazimi o tooña. O wi'aali yanmi de, ko ɗun Ismaa'iilu haalani en ɗoo. Ko ko wi'i ko ينمى ذلك ولم يقل ينمي. O innaali yanmi, ko yunma o wi'i, o innaali no dambeede e Nelaaɗo, ko wi'i hino ɓaggeede e Nelaaɗo. Halas. E kadi ɗoo, fii hen ɗun woni, e kanko sahaabankeejo on, o innaali كنا نؤمر, ɗun en feƴƴi ɗon. Ko fii hen ɗun kadi woni ka yamiroore, fii kala yamirɗo on anndaaki, ko hen ɓe nono yamirde, fii hen ɗun كانوا يؤمرون. E ka yamiroore ko yimɓe ɓen fof honno jammita. Amma ka kuugal, ko inni ko أن يضع الرجل اليد اليمنى على اليسرى. Ko nde gorko on waɗata junngo makko ñaamo ngon ka hoore nano. Suddiiɗo on non kañun. Ka on ɗon kañun tawaaka e juulooɓe ɓen. Ka on ɗon tawaaka e qaa'ida ñaawoore nden. Tawi hawri ko goonga. Seedee hadiise on no mari ella. Ka yamiroore yimɓe ɓen fof ewnaa. Ka kuugal gorko on tun haala, suddiiɗo on accaa ɗon. Awa, jooni ɗon haray en faamii ɗoo, e on no accitooɓe juulɓe ɓen, kamɓe ɓe janngi ɗi ɗiɗi kala. Ɓeya kañun janngi yanmi on, ɓe acci ɗon yunma on. Ayo. Ɗoo kadi haray, baa ko wonɗen fayre enen ko wonɗen ɗoo, ko fii e addugol binndi ɗin weɓitana on ɗi. Ɓaa ɓe kañun heɓaano feere addugol ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. E ɗoo kadi hankin cernaaɓe ɓen, jippiiɓe ɓen fof, ɓe haaluno ɗoo ɗe fii e taabi'iinaaɓe e sahaabankeeɓe e tawaaɓe tamuɓe juuɗe. Tawa e mum Abdullah ibnu Zubayr, ibnu Sirina. Abdullah ibnu Zubayr ko sahaabankeejo, ko goreejo Imaamul Husayni en, Abdullah ibnu Umar en. Aywa. Ko taaniraawo Seydina Abubakar Siddiqi ka rewɓe. Maanaa Imaamu Hasanul Basari ko taabi'iijo, jooni haray ɓen ɗon kadi woni arde e muɗum ɗoo weeɓitangol ɗum binndi ɗin. Ɓe wi'i ɗoo wonde Imaamu Hasanul Basari ko jibinaa ko ka lannugol lontal Sayyidina Umara. Ko ka duuɓi 2 o heccidi faatagol Sayyidina Bakar Siddiq. Duuɓi 2 jibineede Imam Hasanul Basari ngol heccidi faatagol Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Wa kana sayyidan, sayyidu zamanihi ilman wa amalan. Ko on wiyetee gollal e kuugal. Ko aaden dimo e fii makko hino janta e deftere no innee Sayru A'lamun Nubala'i. Hino deftere nden ɗoo, juzu 4ɓo, senngo ƴelol 571. Hono non e Lays bun Sa'ad. Oo ɗoo kadi ko taabi'iijo, ko accitoowo juuɗe non. O wondonoo e nder yimɓe Misira ɓen, ko kanko, fewndo makko, kanko ɓurnoo jogaade ganndal. Woni Laysu bun Sa'ad, no wi'a wonde manna ko o taabi'iijo, o yi'ii sahaaba. Woɓɓe kadi inni o ko o taabi'i taabi fii no jibineede makko ko duuɓi 94 fergo annabiijo. Hino on ɗon kadi ɗoo, ko binndi muuɗum woni ɗoo. E si iwii ɗon, haa hinaa e telemma tam on no wiyetee accitooɓe juuɗe ɓennu. Haray ko o wiyetee ɗoo de Muhammadu bun Sirin. Oo ɗoo, kanko e Hasanul Basari, ko ɓe gore, ko lannoode lonta Sayyidina Umara ɓe jibinaa. Ko o faati ko hitaande 110 fergo annabiijo. Oo ɗoo o heftuno sahaabankeeɓe 30, Ibnu Siriina o. Ko aaden o wi'eteeɗo Ajidi wi'i, mi yi'aali goɗɗo afqahu fi wara'ihi, wala arwa'u fi fiqhihi. Ka fiqhu e ka reenaare e fewndo makko, heɓaaki ɓurɗo mo. Tabari kan yewti fii makko, wonde si Ibnu Siriina ko aaden ganndo, faamuɗo, o reeniiɗo, e mo yewtereeji muuɗum woni goonga. Fii makko no yewta ka Sayru A'lamun Nubala'i. On no tawa mimman yarwil irsala. On filliiɗo fii accitugol juuɗe, woni accitoowo juuɗe kadi. Kanko o fillaaki few tamo juuɗe. La wadu'ul yumna alal yusra fi salati. O wi'i, summa inna ulama'ana, no karamokooɓe amen ɓen kadi, hay gooto kadi e on no walam yata'arraduhu, gooto kadi falaaki mo, maanaa gooto kadi yitanaali mo ella. Haray ɓen ɗon kadi ko binndi muuɗum ndin ni. Ɗoo ko ka Ceerno Muusaa en, ɓe ŋappitani en, maa ɓe joopani en fii no honno tamo juuɗe fuɗɗori. Ɗoo kadi ko yi'eten kon ɗoo, ko kañum binndi ɗin ni. Wonni awaddu an a'rifal masdar. Awaddu an a'rifal masdar ko keesi on lannda. Allazi yunassa ala anna mas'alatal taktifu fi salati hiya min fi'li Umara wa laysat min fi'li Nabi sallallahu alayhi wa alihi. Hal sarradtumul maraji'a lana fi riwayati wa zalika li qillatil masajidi lana, ladayna. Jooni non ɗoo Ahlul Bayti en fop, Ahlul Bayti en fop, ko ɓe fontooɓe juuɗe. Ɗon tun no yoni dalil ka tawetee tamo juuɗe ngon wonaa e Nulaaɗo Alla iwri. Hinaa ɗum yewtoowo yewtere inni, "Ahlul bayti adra ma fil bayti. Ahlu Makkata adra ma fil batha'i." Yimɓe Makka ɓen ɓuri anndude ko woni kon ka boli Makka, ko yimɓe suudu ndun ɓuri anndude ko woni kon ka nder suudu. Ɓen ko ɓe Alla laɓɓini. Simoore nden, aaya on ka Lahzaabi haalanii en ɗum. Nulaaɗo kadi Maakani en kadi, "Inni taariku fiikum thaqalayni," mi accirii on tedduɗi ɗiɗi. "Kitaabullahi wa itrati ahlu bayti," deftere Allaahu nden e ɓeynguure suudu an ndun. On hadiise, ko woni fillaaki mo woo ko Imaamul Bukhaari. Heti ɓen fof no fillii mo. Wano woniri non kadi oo hadiise kay ka tamo juuɗe ɗoo kadi, o "Kaana nnaasu yu'maruuna," on kadi ko Bukhaari pet fillii mo. Filliiɓe hadiise ɓen e ɗuuɗude, ko Bukhaari pet fillii mo. Yehee e ndaaroyon ka deftere no inne Adwa'un ala Sunnatil Muhammadiyya. Adwa'un ala Sunnatil Muhammadiyya, ko winndi nde ko wi'eteeɗo Mahamuudu Abuuriya. Ndaaroyon e fii muuɗum, e aroyon kadi ka Albidayatu wan Nihaya li Ibni Kasir. E kadi e ka Bidayatul Muqtasid, Bidayatul Mujtahidu wa Nihayatul Muqtasid li Ibni Durayd, tawi mi faljaali. Ka yewti ɗon ɗe fii fuɗɗangol ngol tamugol juuɗe, ko ɗon o haali, o inni wonde manna ko Bukhaari pet e filli kañum e hadiise on. Nden deftere, on ndaaroyee ka damal, ka senngo ɗerol e mayre, 262, ka min mi hawri e muuɗum ɗon. Ɗon o yewti ɗum moƴƴa, kanko oo ɗoo cernoojo, Bidayatul Mujtahidu wa Nihayatul Muqtasidu. Amma nde deftere nde adduɗen haalde fii muuɗum ɗaa, Adwa'un ala Sunnatil Muhammadiyya li Mahamuudu Abuuriya, ka damal yewtungal fii Sahihul Bukhaari, mi yi'i ɗon ko ŋalɗinimmi. O wi'i Bukhaari wi'i, "Wo miɗo hunji hadiisaaji 100,000 selluɗi." Miɗo hunji hadiisaaji 100,000 selluɗi. Miɗo hunji hadiisaaji 200,000 sella. Maanaa miɗo hunji 100,000 hadiise selluɗi. Miɗo hunji 200,000 hadiise ɗi sella. Jooni non ɗin hadiisaaji maɓɓe 100,000 ɗi ɓe hunji tawi no selli, Bukhaari nde fof mayre ko nde mari hadiisaaji mu'un, ko hadiisaaji 7563. 7563. O anndi hay jakka ɗi o hunji ɗin alaa ɗon. Hay jakka ɗi o hunji ɗin alaa ɗon. A ɗun kun, ɗun no waawi hollude wonde manna ka woni ɗon, kala deftere ɓaawo na wahayu woni jannude ɓe, na wahayu janni filliɓe hadiisa ɓen. Kala ka tawetee goɗɗo yewtii yewtere, tawetee e nder ko o yewti kon no woodi ko selli goo ko o yewtaali, ko ɗon anndataa kadi awa no woodi kadi ko sellaa ko o yewti. Jooni aren ɗoo. Ka fii on no tamo juuɗe ɗoo. Hiɗon geli taariika on no haalani en wonde Nulaaɗo ɓe accu Lislaamu o naataali hay leydi Irak ndin. Ko fewndo lontal Seydina Umara, afwan, fewndo lontal Seydina Abubakar Siddiqi, ko kamɓe naati Lislaam e leydi Irak ndin. Ɓe jokki haa fewndo ko ɓe faatotoo, tawi leydi Irak ndin buy e Lislaam on hewti e muuɗum. Kono tawi ɓe fuɗɗaaki leydi Iran ndin. Ka hitaande 21 fergo Nulaaɗo, tawi ko Seydina Umara lonti, ko kamɓe immini konu fii yahugol naada Lislaamu e leydi Iran ndin. Ɓe fuɗɗi ka hitaande 21ɓere fergu. Ɓe yahoyi haa ka hitaande 23ɓere, maanaa duuɓi 2. Hiɓe e gere ɗen. Tawi ko ɓe ayyinnoo e hoore konu ngun ko ɗiɗo. Ko Khalid bun Walid e Sa'ad bun Abi Waqqas. Kono haray ko Khalid woni hooreejo on. Ola wona mo naa'ibu. Ɓaa non woni non ɓe heɓoyi polgal, ɓe nangi nangeteeɓe ɓen sukaaɓe ɓen ka worɓe e ka rewɓe, ɓe addi, tawi jooni ɓe woni dahaaɓe waawaaɓe, woni jooni ko ɓe aru non ɓe hiwro yeesoojo diina kan. Tawi naamu maɓɓe on kamɓe Faris, e kala ko kawtiri e maɓɓe, naamu maɓɓe on kamɓe, teddingol tedduɗo maɓɓe, ko honno? Ko arugol haa fewndo makko, waɗa juɗɗen ka ɓernde ugginoo, feƴƴa, wonaa salmingol. Tawi ɗum non, Aarabu anndaa ɗum, naa naamu maɓɓe non. Hiɓe ɗuuɗi, arɗo woo haa fewndo sanna o mara, waɗa juɗɗen ka ɓernde, ugginoo, feƴƴa. Yehi non haa e maaki, "E, ko honɗun on ɗum ɗoo kadi?" Annduɓe ɓen inni wonde ɗum ɗoo ko naamu maɓɓe on nii. Ɗum no wayi jooni wa enen Fulɓe, ko ƴetteten junngo men nano ngon, tammboren ñaamo ngon, ɗuwoɗen, salminen tedduɗo me'en. Ko naamu meɗen non. Onsay Sayyidina Umara maaki, "E ko taguɗo on haanaa yankinoraneede nii, ɗum ɗoo watte ka julde." Ɗum kadi hino binndi ɗin ɗoo. Ko haalɗen kon naane min ni e Ceerno Muusaa ɓe joopanike en fii ko honno tamo juuɗe fuɗɗiri. Ko hitaande hende ɗum waɗi, en anndi ko hitaande 23ɓere fergu. Fewndo lontol Sayyidina Umara. Ko hemɓe ɗum yiraa, ko naamu hemɓe, ko naamu Faris. Haa hannde, Farisinkeejo, haa hannde, si on yiidi, ko adoto ma waɗande, ko ƴettugol newre makko nden waɗa ka ɓernde makko, ƴuwo, uggino. So on salmondiray, hara o waɗii ɗum ɗon. So on salmondirtaa, o waɗante ɗum ɗon. Ɗum ko naamu maɓɓe. Jooni non, no tawaano e ko fillaa kon to, fii na Sayyidina Ali ma Imaamu Ali hay no filli fii tamo juuɗe, ɗum ɗon wi'aa sellaa, no anndaa Aliyu ko fontoowo juuɗe. Ko ɗum waɗi hino yewtere nden ɗoo, e Imaamu Aliyu, maa hadisaaji ɗin ka Ahlul Bayti, ɓe maaki, "Qad jaa'at riwaayaatu Ahlil Bayti alayhimu salaam la taruddu ala taktiif, wa annahu min fi'lil majuus." Wonde Ahlul Bayti en fof inni, wonde tamo juuɗe ɗum ko golle majuusi non, wonaa lislaamu dey. Wa fi hadal hadis al imamul Baqir ɓe maaki. Haray o audio ɗo o boniri lam, o yaafoto. Ko fii ka telemma no tamo juuɗe ardi non. Ko ɗum faanoɗen arde e muuɗum. Tamo juuɗe no ardi non, en waawi faamude wonde ko fewndo lontal Sayyidina Umara, ka ɓe immini konu yo naadu e lislaamu on Farisi. Ɓe waɗi hoore e Khalid bun Walid e Sa'ad bun Abi Waqqasi. Ɓe yahi ɓe fooloyi. Ɓe ardi e dahaaɓe ɗuuɗuɓe. Woni jooni ko dahaaɓe ɓen yo aru hiwro yeesoojo diina kan Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Tawi non naamu maɓɓe on kamɓe fii teddingol tedduɗo maɓɓe, naarugol jooɗoo hiwro, wonaa salmingol, wargo waɗa juuɗe ɗen ka ɓernde ƴuwo, wa waɗoo rukuu. Kono anndiɗen non naamu men enen Fulɓe Fuuta ko ƴettugol nano ngon, tambora ñaamo ngon, ƴuwo, salmina tedduɗo ɗum. Onsay ɓaa ɓe rewi, ɓe feƴƴi, ɓe rewi, ɓe feƴƴi, ɓe rewi, ɓe feƴƴi. Sayyidina Umar en anndaa, ɓe maaki ɗum ɗoo kadi ko hendu o noone ɗoo. Onsay annduɗo on inni ko naamu maɓɓe nii. Ɓe maaki sifa nde yankinaare ɗoo, haray ko Allaahu on haray yankinorante ni, ɗum watte ka julde. Ɗum waɗi ko nii haray woni fuɗɗagol tamugol juuɗe, ko ɗon fuɗɗi. Jooni non tamooɓe juuɗe ɓen, ɓen kañun haali dalil on ko honto tamo juuɗe fuɗɗi, ko honto tama fuɗɗi, ko fewndo hombo fuɗɗi, ko hemɓe, ko naamu hemɓe non. Jooni en lanndike e tamooɓe juuɗe ɓen, ɓay ɓe inni wonde manna fonto juuɗe ngon na Nulaaɗo Alla yiira. Fontooɓe juuɗe ɓen lanndike tamooɓe juuɗe ɓen, awa ko hombo sinci foti accutugol juuɗe juula haa on kadi heɓi jokkooɓe? Ko hombo woni on sincuɗo ɗun? Ko hitaande hende on jibina? Ko leydi hendi ɗun waɗi? Hontuma on maayi? Haka tawete haa no mari jokkooɓe. Ɗun haray fontooɓe juuɗe ɓen lanndike ɗun tamooɓe juuɗe ɓen. E ndee ɗoo yewtere, on tawoyay nde e deftere ka duɗal Ahlul Bayti alayhimus salam, wi'eteende Jawahirul Kalaami ka juzu'u 11ɓo, senngo 19ɓo. Hono non kadi Wasaa'ilu Shi'a ka damal 15ɓal, damal yewtungal ngal fii bonnugol julde, fii bonnayɗi julde ɗin, hadiise go'aɓo, tataɓo, nayaɓo, jowaɓo e jeɗɗaɓo. Jooni non hiɗen faalaa arde ɗoo e jammutugol ɗoo defte jogaaji hiɗen jogitii ɗoo fii ka waawoyen ƴeewoyde oo masala mo wonɗen e muuɗun ɗoo. E aranun ɗun, e kon, e ɗen defte ɗe ƴeewoyten, hiɗen addi ɗe an alini yeeso meɗen ɗoo. Ko Misbahul Muniru. Haray aren ɗoo e yoga e defte ɗen jippini ɗoo ɗe, ɗe waawete rewtoyaade fii en ɓurtu ƴellitaade fii oo mas'ala. Tamo juuɗe ɗoo ɗe deftere ɗe sunna e ɗe sii'a. Aranere nden, ko Misbahul Munir lil Qayyumi, ko ka senngo ɗerol 535. Lisanul Arabi, ka juzu 12ɓo, senngo ɗerol 120. Ko winndi nde ko Ibnu Manzur. E As-Sara'iru, ka juzu arano, senngo ɗerol 237, 243. Li Ibnu Idris, Bada'iu Sana'i lil Kasani, ka juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗerol 535. E Mustalahatul Fiqh lil Al Miskini, ka senngo ɗerol 326. Mustalahatu wal Alfazul Fiqhiyya, ka juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗerol 377. Ko winndi nde ko Abdurrahman. Kasful Lisami lil Fadilil Hindi, ka juzu nayaɓo, senngo ɗerol 164. Al Jami'u Sara'i lil Hilli, senngo ɗerol 48. Tazkiratul Fuqaha'u lil Alamatil Hilli, juzu jeenayaɓo, e page 408. Jawahirul Kalami lin Najafi, juzu 11ɓo, senngo ɗerol 15. Bidayatul Mujtahidu, juzu arano, lil Qurtubi. Bidayatul Mujtahidu lil Qurtubi, ka juzu arano, senngo ɗerol 137. Wasailu Shia lil Hurril Amili, ka juzu jeeɗiɗaɓo, senngo ɗerol 266. E At-Tanqihur Ra'i Lissayuri, ka juzu arano, senngo ɗerol 216. Jami'ul Maqasidi lil Karhi, juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗerol 344. Al Khilafu lit Tusi, ka juzu arano, senngo ɗerol 322. Bada'i'u Sana'i Al-Kasani Al-Hanafi, juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗiɗaɓol, 533. Mawahibul Jalil lil Hattabi, juzu arano, senngo ɗiɗaɓol, 537. Bidayatul Mujtahid lil Qurtubi, juzu arano, senngo ɗiɗaɓol, 137. Sahihul Bukhari, juzu arano, senngo ɗiɗaɓol, 259. Sunanul Bayhaqi, juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗiɗaɓol, 401. Mawsu'atu lil Imamil Khu'i, juzu 15ɓo, senngo ɗiɗaɓol, 421. Al Mu'tabiru lil Muhaqqiqil Hilli, juzu ɗiɗaɓo, senngo ɗiɗaɓol, 258. Misbahul Faqih lil Hamdani, e juzu arano, senngo ɗiɗaɓol, 13, e kañum ma, e senngo ɗiɗaɓol, 392. Ayyo. Hayna ka defte wonɗen. As-Sara'irul Hawi, li Ibnu Idris al-Hilli, e muulaande Qum, na Nasrul Islami, hitaande 1417 fergo Annabiijo. Lisaanul Arabi, Beirut, nde muula, e hitaande 1417 fergo Nulaaɗo, hawri 1997. Sahihul Bukhari, muulaande Beirut, e Daaru Ibnu Kasir, ka muulu tataɓo, muulaande 1407 fergo Annabiijo, hawri 1987, jibineede Annabi Iisaa. E Sunanul Kubra lil Bayhaqi, muulaande Inde, e Haydara Abad, muulaande 1344. E Wasailu Si'a lil Hurril Amili, muulaande Masatu Ahlul Bayti, Al Ihya'i Turasi, 1410 fergo Annabiijo. Mawahibul Jalil li Sarhi Mukhtasarul Khalil, muulaande Beirut, ko winndinde ko Hattab, e hitaande 1412 fergo Annabiijo. Al Jami'u Sara'i, muulaande Qum, Sayyidu Shuhada, 1405 fergo Annabiijo. E Al Imamul Khu'i, Mawsu'atu Imamul Khu'i, muulaande Iran, hitaande 1418 fergo Annabiijo. At-Tanqihu Ra'i lil Muqtasiri As-Sara'i, e muulaande Najaf, 1404. E Al Khilafu li Tusi Muhammad bin al Hasan, Nasrul Islami, Iran, muulaande 1414. E Tazkiratul Fuqaha'u, Masasatu Alul Baytila'i, muulaande 1414 fergo Annabiijo. E Kasful Lisami wal Ibhami li Fadilil Hindi Muhammad bin al Hasan, muulaande Masasatu Nasri al Islami, Iran, 1420 fergo Annabiijo. E Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid lil Qurtubi, muulaande Liban, Darul Kutubi, 1424 fergo Annabiijo. E Bada'i'u Sana'i lil Kasani al Hanafi, e honno ko Pakistan nde muula, hitaande 1409 fergo Annabiijo. E Jami'ul Maqasidi fi Sarhil Qawaidi lil Karhi Ali ibn al Husayni, muulaande Qum, Iran, hitaande 1408. Al Mu'tabaru fi Sarhil Mukhtasar, muulaande Sayyidu Shuhada, Iran, 1364, e fergo Annabiijo. E Misbahul Munir lil Miskini, muulaande 1405, Darul Hijri, Qum, Iran. Misbahul Faqih li Nasril Islami, muulaande 1416, fergo Annabiijo, Qum, Iran. Si iwi ɗon, sakkitorde nden ɗoo, ko Wuzaratul Awqaf wa Su'unil Islamiyya, Kuwait. Deftere nden ko nde wi'etee ko Zatu Salasili. ka muulu ɗimmo e mayre, 1404, ɗum hawri 1983, jibineede Annabi Iisaa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jooni waɗen audio gooto ɗoo, ɓanen fii waqutu on. E fowtoɗen gokkun, inchallah. Ɗoo ko no tawa e ko hawni moƴƴa e ɗii e alhaaliiji. Ko sahaabankeeɓe sappooɓe, e nder sahaabankeeɓe sappooɓe, tawaaɓe ɓen e fee Abaa Humaydi Saa'idi. Hakkee to on taskike nden no nden yewtere on, mo jokkintini haqqille moƴƴa nden yewtere. Abaa Humaydi Saa'idi e ɓen sahaabankeeɓe. Ko addi yo ɓe tummbondira. Kanko Abaa Humaydi Saa'idi o inna ɓe, lan ɓuri on fop anndugol julde Nelaaɗo nden. E o heccaa ɓe. O ɓuraa ɓe honno teekutugol e Nelaaɗo. O adaa ɓe jaɓugol Nelaaɗo. Kamɓe tigi ɓe inni ko honno haalirta ɗum. So on ndaarii ɗum, on taway ko ɓe anndiraa Nelaaɗo ɓe yi'i. Ɓaa non tawi ɓe anndiraa Nelaaɗo ɗum, ɗum jaalike ɓe, ɓe waawataa e sakkaade. E ko ɗum haray addi ndee yewtere. E nder non, ɓen sahaabankeeɓe sappooɓe tawanooɓe ɗon, ko e ɓen kadi non fillaa kadi e muuɗum fii tamo juuɗe. E hoore ko ɓe goongini kon, Abaa Humaydi Saa'idi, ko mi anndaa woni tawi hawri ko ado ɓe waddude Abaa Humaydi Saa'idi nden yewtere, hari ɓe fillike no ɗi hadisaaji wi'aaɗi fillaama e maɓɓe fii qabudu. O maasi ko ɓawti ɗum ɓe filloyi. Ko ɗon kadi no hawni moƴƴa. Abaa Humaydi Saa'idi goongingol mo sahaabankeeɓe 10 fottana. E hoore o immike, o fuɗɗike ka darnaandu, o yaarino haa ka salminaandu. O gayni fop. Gooto e maɓɓe innaali wonde wonaa nii a falji. Ɓe fof ɓe fottani, hii, ko nii tigi no Nulaaɗo on juulirayno. Ɗum holli wonde man no Nulaaɗo juuliraynoo non, woodi ko ɗuyta, woodi ko naadaa e muɗum, maa woodi ko yaltinaa e mum. Na ɗum jaraano ka mooɓa sahaabankeeɓe 10, o inna ɓe laɓɓuno anndude no Nulaaɗo juuliraynoo non. Aywa. Jooni aren ɗoo kadi e hadiise gooto. Aɗen arde e makko, wattani yila moƴƴa. Ka sahaabankeeɓe 10 seediti. E ko sahaabankeejo gooto petti wowli. Hii tawi ko ɗaɓɓugol haqiiqa. Hakkunde hadiise mo gooto petti filli fii tamo juuɗe. Kanko tun o heɓaali seedee jow. E ka 10 fottani huunde wootere. Fii Alla, billaahi aleykum, ɗin ɗiɗi haray ko hennu haana jokkeede. Aywa. Jooni ɗoo kadi Abi Hurayra no fillanaade en ɗoo yewtere. Hadiise on ko no nder ga. O wi'i, kanko Aba Hurayra, أن رجلا دخل المسجد فصلى، ثم جلس فسلم على النبي، فرد عليه النبي صلى الله عليه وآله. Gorko arno tawi Nulaaɗo ka juulirde maɓɓe. O juuli, maana o ruƴƴi, o jooɗi, o hiwri ɓe. وقال, Nulaaɗo maaki, ارجع, rutto. فصل, juula, فإنك an لم تصل, a juulaali. O hadiiso ɗoo, en aroyay haaju mo yanay o kadi e lowre goo, inchallah. Oo ɗoo koni, omo janngeten ɗoo. Ɓe maaki, "Yilto yaha, a juula, a juulaali." Summa jaa'a fa amarahu bir rukuu. O yahi kadi, o juuloyi kadi, o arti. Nulaaɗo maaki, "Yahu juuloya, a juulaali." O waɗi non haa timmi laabi tati. Onsay o inni, "Wallazi ba'asaka bil haqqi, ma uhsinu ghayrahu." Mi wondirii on nulirɗo ma goonga on, mi waawataa ɓuri ɗum ɗon. Onsay Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi ɓe maaki, "Iza qumta ila salaati." Jooni non ndaaren ɗoo, Nulaaɗo on tendinde mo ko honno o juulirta, hara julde nden no timmi tis. Jooni non woni en fof tindinteeɓe. Ɓe maaki, "Iza qumta ila salaati." Si a faalaama daranaade julde nden, ɗoo ko non, oo ɗoo fuɗɗoode aaya on ka simoore Maa'idati ko gootum firete. Fa iza qumta ila salaati, si a faalaama daranagol julde nden, fa asbighil wudu'a, timmin salligi on taw. Summa staqbil qiblata, refti fewta qibla on, fa kabbir, habbira. Summa qra, refti jannga ma tayassara ma'aka, kon ko newanii ma, kon ko tawi hiɗa waawi wo, minal Qur'aani, immorde Alqur'aana on. Summa rka', refti ruƴƴa, hatta tatma'inna, haa deeƴa, raaki'an, ka ruƴƴuɗo. Summa rfa' hatta ta'tadila. Ɓantoɗaa kadi haa fotondiraa. Ɓantoɗaa, daroɗaa haa feewaa, ñiiɓaa haa ka tawetee nokku maa alaa memminaade. Summa sajada, refti sujjoya. Sujja ɗum hatta tatma'inna saajidan, haa ñiiɓaa ka a sujjuɗo. Summa rfa' hatta tatma'inna jaalisan. Refti kadi ɓantoɗaa haa huɓindoɗaa, haa deeƴaa ka jooɗiiɗo. Summa sujud, refti sujja ɗiɗaɓun. Hatta tatma'inna saajidan, wona ɗon kadi haa ñiiɓaa ka sujjuɗaa ɗon. Summa rfa', refti ɓanta. Summa rfa', refti ɓantoɗaa hatta tastawi qaa'iman. Haa feppondiraa ka a dariiɗo. Summa f'al zaalika, refti huuwiraa ni, fi salaatika, e nder julde maaɗa nde, kulliha, kala mayre. Ɗoo ɓe yehi ɗoo haa ɓe gayni jantanaade mo fii noone julde nden fof. Ɓe jantaaki ɗoo fii qablu. Nde yewtere ɗoo, ndaaroyen nde ka Bidaayatul Mujtahidu wa Nihayatul Muqtasidu, li Shaykhi Qurtubi. Mi sikki de ko o windi, ko o windi de mi sikki, mi sikki. Alaa kulli haalin, foti kono foti ko goɗɗo goo, muhimmu on ko anndugol deftere nde. Ko Bidayatul Mujtahidu wa Nihayatul Muqtasidu. Ko non nde wiyetee. Jooni haray ka raɓɓininde yewtere nden, o audio ɗoo, en artirii mo, en fillitike mo ɗoo fii en ɓurto wattande yiili moƴƴa. E ɗii alhaaliiji jooni no woni yaarude ni. Hara en aroya kadi, inchallah. جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.